Amigus e amigas de Fueddus e Sonus, unu saludu mannu cumenti sempri de Alessio Mura in arti su maistu, beni agataus, beni torraus po un'atra puntada noa de su programma cosa nosta chi si nci portat arreu po sa Sardigna po atobiai musicistas, artistas, sonadoris, cantantis, boxis E si fai contai de issus su mundu cosa insoru. Oi teneus ospitis custus dus piciocheddus, là castiaus, giai fendi casinu, mancu intraus. Teneus a Mario e a Menza in rapresentanza de sa truma chi si zerriat Radiones. Radiones, Radiones. Però si fendi beni, dabori conca, va. Seus ancora movi movi. Beni agataus, ita parrit, totu a postu? Gratzias, totu a postu, totu a postu. Mario, ita parrit, totu a postu? Totu a postu. Bene, aici. Ita cosa de soliara sa congiuntivite. Eia, eia. Dd'at nau s'oculista, poita depit movi u' ogu ogna tanti. Eh, ddu creu, ddu creu, certu. Insaras, innoi seus po connosci sa truma de 'osatrus, sciri calincuna cosa in prus, deu u' pagheddu si connosciu, ma mancu meda meda. No apu mancu lìgiu sa biografia, andaus in freestyle, ca mi praxit de prus, 'osatrus seis genti de andai in freestyle, tanti s'apu giai incannugau, cumenti si narat. Seu u' pagheddu fora 'e boxi, casi ca mi praxit su palloni e zerriu dogna tanti, no? E quindi si dda pigais aici. Dus a dus. Dus a dus. Dus a dus. Aggiornaus. Zerriaus. Ascurta pagu pagu, cumentzaus de su da su su leader de da su retro frontman, ddu zerriaus nosu. Su retro front. Dietro frontman. Contasi unu pagu, prima de totu, custu nomini, Radiones, de aboi nascit custa idea de Eh, su nomini est, già già s'intendit, est unu omaggiu a is Ramones, che est sa banda mia preferida, ma parrit parrit ca seus una una cover band de is Ramones e E no seus E no seus una cover band de is Ramones. Eus fatu sempri musica originali. Musica originali de nostra sempri de s'inchitzu. Mancu una cover, mancu una po ddas arregordai. No, si, si, no, certu. Ogna tanti calincuna cositedda. Dda fadeus però pustis, eus inchitzau cun cosas nostras. Subitu, luegus. Si, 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 si. Po cumentzai, cant'annus est chi nc'est custu gruppu? Cant'annus est chi. Dexi. Dex'annus. Fadeus dex'annus ocannu. Dex'annus, quindi festais dex'annus. De su catordixi. Eh, poi ndi fueddaus de sa festa. Ca tocat a cuncodrai una festa manna. Dda depeus organizai. Eh certu, certu. Seus festa manna. Seus in sa festa manna, cumenti fadiant is indipendentistas, no, sa festa manna. E cantu seis in custu gruppu? Seus, innoi ndi bisi duus, ma nci ndi funt atrus tres chi funt arriendi, funt ingui a pabas, funt cuaus, si. Cincu. Cincu, cincu, si. Cincu, cincu. Sa formatzioni. Menza est s'urtimu arribau. Deu seu s'urtimu acuistu, seu da su mercau de riparatzioni da da setembri. Eh, quindi ses new entry, nareus. New entry, new entry. E ant scioberau a tui po fai s'intervista. Ant scioberau mei, deu fia s'atru. Sa faci, sa faci presentabili, is occhialis. Tant'essi is atrus. Is atrus. Lassaus stai. No, seus cincus, deu ca tzerriu. Tzerrias, cantas. Sa chitarra. No ti 'obeus, no ti sciuscis aici. Carlo de s'inchitzu, Charlie a s'atra chitarra, e Omer Su bassista. Bassista e Bucchio a sa batteria. A sa batteria in cincu. Quindi formatzioni. In cincu. Formatzioni classica classica Da su punk, da su rock, insomma. De su punk e de su rock, certu, poita poi a sa fini su generi chi fadeis, chi unu si zerriat, pigat su nomini cumenti omaggiu a a una truma cumenti a Ramones, ita podis sonai? Folk? Eh no, fondamentalmenti sonaus punk, s'idea est cussa, punk, punk rock, poi ognunu ponit is cosas chi ascurtat, cussu chi ddi benit de aintru, no ddu decideus prima cumenti fai is petzus. Mancai nd'arribat Mario cun d'unu cueddu e cunvintu ca bessit in d'una manera e nosu si ddu sciusciaus, però ita fais, est su processu de creai is cantzonis candu ses in d'una band, no ses a solu in camera, ses in cinqui e cussu chi nascit nascit. Aici est una cosa una cosa seria, in su sensu ca si podit brullai, ita ndi pentzais, si podit brullai de totu, però sa musica est fintzas una cosa una cosa seria. Una cosa seria e. Si podit, si depeus spassiai puru. Si depeus spassiai, spassiai si depeus sempri spassiai, poita fondamentalmenti custu giogu, custu gruppu funtzionat po cussu, poita si spassiaus. Da su momentu in cui no si spassiaus, ma custu no sceti po nosu, po totu is gruppus segundu mei, chi su gruppu no si spassiat asuba su palcu. Sa genti no si spassiat, no podis, no ddu podis pretendi. Custa est una cosa chi apu sempri pentzau deu puru. Custu gruppu nascit in d'una bidda ca connosciu beni, anzi, no dda connosciu mancu prus, però che poita m'ant nomenau su fillu de su tali, deu su fillu de su tali no ddu connosciu poita mancu medas annus, est bregungia, ddu sciu, is mogoresus m'ant a nai ma custu no est mancu mogoresu, però nascit, una truma chi nascit in Mogoro, no? In Mogoro, si. Podiat nasci in u' atru logu custa truma? Mario, podiat nasci? No, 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 poita ca no. Poita? Poita is Radiones funt nascius in d'una pichetada mogoresa a is tres de merì, imbriagus. Eh beh. Ah, ddu fadeus u' gruppu, unu gruppu punk. E ita fadeus? Cosas nostas. E sa prima cantzoni si tzerriat Pezzi Nostri. Est aici. Po dda segai in cruxi. Chi aberrit su primu album poi. Comenti est in sa conca mia su punk immediatu. Cotto e mangiato, narat cuddu. Cotto e mangiato. Tenis un'idea. Devi fai, si fai puru. E funt dex'annus de tontidadis, de istorias de contai, de. E de trumentu puru, poita e si spassiaus fadeus ma est puru bellu trumentu 'onnia dì, una 'orta chi spacias sa giornada, ses traballendi totu sa dì, currendi cumenti unu macu E tocat a ddu fai, andai duas bortas a sa cida, a sonai, martis, giobia, a si biri impari, cioè oi ti bius puru custus, si bis nosu chi seus prus bellixeddus ma. Però nc'est una bella armonia, mi parit ca ci siat una bella armonia, no? Prima de totu amigus, o no? Prima de totu amigus, assolutamente. E poi insoma sonais fintzas impari. Sa saletta de 'osatrus innui est, in bidda aboi? In bidda, in bidda, Non si scoviat No, si si podit scoviai. Si podit scoviai, poita non ci non si scit mai ci siat calincunu chi si spetat is nostus. No, no, fadeus tipu Airbnb, ti ddu naraus dopu chi non ti ddu naraus prima s'indiritzu. No, sonaus de amigu nostu, Stefano, Su studiu si zerriat, tui chi ses bravu cun s'inglesu, su studiu si zerriat. Whispering Studio. Whispering Studio. By Stefano Spanu. Ah beh, patata. Da patata, oh, connoscis s'aradeu. Bisi ca seu ancora mogoresu io, no mai, calincuna cosa dda sciu. Si torraus sas gratzias poita nos supportat e nos at registrau su discu. S'at registrau su discu. S'urtimu discu est registrau. Quindi sa saletta est nareus su studiu de Stefano, no? Su studiu de Stefano. Si, Custu bellu studiu. Però seus in domu, seus in domu. Est cumenti chi sias in domu. Si, si. Cumenti chi sias in domu. Si seus connoscius poi circhendi una sala po sonai cun Stefano, cioè si connosciaiaus da vista, ma no fiaus da amigus de crica, cosas aici. E poi man manu a furia de sonai s'est creau u' gruppu a sa fini. Non naraus chi seus u' etichetta o una factory, ma amigus chi sonant, puru Stefano poi at inghitzau a sonai u' pagheddu cun nosu, cun Mariu in atrus progetus. Teneus u'atra banda, sa power band. Sa power band. Quindi de una cosa ndi nascit No, est una crica in Moguru, già ddu scis, non bivis in Moguru prus, però Nc'est Where Orchid Goes to Die, nc'est sa Power Band, nc'est il Radione, Mebitec, nc'est Lele chi nos agiudat. E is amigus s'agiudant puru poita 'oleus puru agiudaus, chi ci dda fadeus, ci dd'eus fata a tirai foras u' album, ddu depeus puru a is amigus chi si poderant puru, poita. Vabbè, però dai, in dì de oi, insoma, nareus ca. Ci funt is radiolinas. Is radiolinas, is piciocas pobiddas nostas chi nos agiudant a fai is videos. Esatto, nos ant ancora lassau, quindi a si bitiri a domu pustis de su concertu, poita non ci dda fadeis a lompi a domu. Ma poita seus becius, mica. Beh, giovunus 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 no. Infatti eus pigau su batterista e su bassista, poita chi no a nosu chi benit a si biri. La base ritmica est prus giovana. Est giovana, est giovana. Ddu faint totu is grupus, candu imbeciant meda sa parti ritmica giovaneddus. Nci 'olint is bratzus. Certu, certu. Insoma, m'eis giai contau, mi nd'eis giai liau totus is preguntas chi si depia fai, ddas eis giai spaciadas, podeus serrai s'intervista innoi. No, a parte. No, dopo su Casteddu su Casteddu. Eh no, su Casteddu. Cantu fadendi? Funt dus a dus, non ddi fait nudda. E quindi insoma una factory, nareus aici, da aintru de sa cali ddu est, ddui funt fintzas atrus Nos at a praxi custu. Si at a praxi custa cosa? Si de de fai una factory, poita nc'at. Meda genti chi fait cosa bella in Mòguru e ultimamenti est unu pagu dificili a bogai cosas, non ddu sciu, ma nc'at meda creatividadi. Nci nd'at, nci nd'at, est sempri stetiu a bidda in sa cosa, sa cosa s'est sempri fata, però in dì de oi est beru puru ca is tempus funt mudaus e tocat U pagheddu a sonai una manu de agiudu s'unu cun s'atru, ita ndi naras? Eh, cussa est sa cosa, poita chi seus ognunu po is contus soru no si fait nudda, ma custu no sceti in sa musica. Bravu. Su grossu de su problema est cussu. Nosu meda bortas candu depeus sonai ci circant una data no seus disponibilis, a is atrus amigus circaus de girai sa data o de fai, comunque tocat a s'agiudai, tanti chi sonaus nosu sonant is amigus Est bellu a su propriu e. Est bellu a su propriu. Teneis genti chi si sighit, teneis una clac, no una truma de amigus chi benit a si biri. Is radiolinas. Eh vabbè, ma cussus sunt designaus funt piciocas e pobiddas, nci amancat unu. Amigus, ogna tanti nc'est cuncu cuncu fan che no t'aspetas, bessit a pillu aici, genti chi ogna tanti beniat da Casteddu a si biri, ah s'apu intendiu. Poita s'apu biu in Bosa o s'apu biu. Quindi ogna tanti si creat custa cosa, e pigant is magliettas e is cosas, benint totu atretzaus, e fatu, ma no tenis atra cosa de fai de castiai a nosu. Però a parti su scherzu, insoma, est bellu poita a sa fini calincuna cosa arribat, chi benint a ti biri sceti is amigus, ok, est bellu però. Certu, est una festa in domu, tantu ballit a fai spuntinu. Est una festa in domu, su puntu fadeus su spuntinu, no fadeus provas, no spandeus dinai. Si parit stranu, però sucedit, sucedit, sucedit. Si praxit sempri andai a contai custas chi funt is storias de is cuncertus, is cuncertus si faint in atobius e festas. Praticamente so statu chiamatu da da Massimo, da Renato, erami tre o quattro la prima volta, praticamente, ci amu fattu una giavanata chi lu comune de l'Aglientu aia tramite finanziamenti un pocu di soldi da da investire in una cosa, iddi vuliani fai una cosa noa e noi ci semu lampati un pocu in maniera pocu ambiziosa, dimu da, un pocu un pocu in maniera propriu puru un pocu arrogante, dimu così, che è propriu lu termine giustu, ed amu cominciatu cu un budget abbastanza bassu, però ti ripeto erami abbastanza arroganti e avemu credutu innanti a custa cosa. L'annu, lu primu annu, fesimi tre ciorrati, tre ciorrate una differente dall'altra, siamo partiti cu lu blues, dapoi abbiamo fatto una ciorrata dedicata al grande Fabrizio De André e la terza ciorrata abbiamo fatto lu jazz. Tandu amu scioratu lu blues perchì? Perchì noi dalla prima sera de lu festival subitu amu vistu a parti lu gustu nostru, lu piaceri nostru de ascurtà custu tipu de musica, puru la jenti, la jenti era entusiasta de chistu de chistu blues, chi chi ci noi eramu una musca bianca, non c'era chistu genere de musica ancora in zona, a parti un festival chi facianu in lu sud della Sardigna, non c'era nudda e è nato così Chista idea chi è esplosa subito da lu primu annu e amu fattu subitu, c'era unu scalmentu de jenti da lu primu annu. La nostra è un'associazione culturale chi si chiama La Muita e semu un bellu gruppu di giovani de l'Aglientu, undi tutti canti travaddemu pa chistu festival. Circhemu di fà sempri di li cosi originali chi però si liani puru alla tradizioni di lu di lu blues e quindi circamu sempri d'agattà genti, famu tre di fà sempri tre seri differenti, cumprisu, cun tre generi di lu blues differenti. La speranza mia è chi chi davanti a noi vi siano i giovani chi si chi si imponghino innanti a chista cosa e rischino a falla diventà m'auguriu più manna de chissa chi semu riusciuti a falla diventà noi. Chissa è la cosa chi m'auguriu io. Segunda parti de s'arrexonada de oi innoi in Fueddus e Sonus, seus ancora in cumpangia de Alessio Mura in arti su maistu e oi de sa truma Radiones, casi ca no nci nd'at cincu, nci nd'at feti dus, potzu nai eus scioberau is mellus però, is atrus depint sciti no depint nai nudda. Ndi scis, ndi scis. Ita ndi narais Su frontman, su retro frontman. Dietro front. Dietro frontman. Fadi beni custa intervista tipu Casuma, gira. E fintzas Menza Luca chi est chitarrista chitarrista. Chitarrista, chitarrista, insoma. Ci provaus. Mario, ma cantu si spassiais asuba 'e su palcu? No, asuba asuba su palcu est su mellus, candu nc'est su palcu, meda bortas est in strada. Cumenti in strada? Eh no seus Iron Maiden, non è che sempri nc'est su palcu, no sempri, però candu candu sonaus. Naraus e no. Si spassiais? Si spassiaus. Cumenti a pipius in sa giostra. Est su nostru. Ses poeta meda. Ah, bellu. T'agiudat. T'est pracia. T'est pracia. M'est pracia, m'est pracia. No, no, eh. S'ambienti cosa 'osatrus est su palcu, o su palcu, su Live, live, cuncertu. si, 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 si. Eh, non si fatzu mancu sa pregunta. Sa barraca. Sa barraca, eh, certu, certu, difati. Cantu cuncertus eis fatu fintzas a immoi, in dex'annus, prus o mancu? Ddu scis? Boh. Cincu annus eus eus frimau, poita deu fia in foras. Ma ita ndi sciu. Ocannu eus fatu quindixi, binti cuncertus in u' annu. Insoma, eh, certu, certu. Est su massimu chi podeus fai, perché seus genti chi non bivit de de musica, chi Chi traballat. Traballant cussus, deu. Però no, seus genti chi traballat e binti cuncertus a s'annu no est pagu. No, no 'onti fatus, certu. No, no 'onti fatus. Prus o mancu benit unu ogna duas cidas. Eh, de is periodus. Unu e mesu a su mesi. Si cuncentrant in. In s'istadi, certu. In s'istadi, ovviamente. Poi domandaus chi is ascurtadoris si 'olint pregontai una data, giai teneus is contatus, aici podeus. Una data, nc'est una data. No, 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 no immoi, no. Ah, scoviai. No, chi 'olint, si 'olint pregontai, si 'olint tzerriai a sonai, a fai su de 'osatrus, nareus cumenti si podint contatai, aici fadeus. Claru, teneus Booking, no? Contatus, no, ita, ita. Su booking est cussu. Telefono. Depeis tzerriai a Mario e s'arrespundit issu. Si, si, si. S'aciapais su. No, seus de custu puntu de vista si narat. Non si podit nai ma ddu narat solu. No, seus freelance. Freelance, non teneis agenzia, non teneis. No, no. Fueddaus de cosas serias, dai. Cumenti nascint is cantzonis de 'osatrus? Cumenti nascint? Nascint. De sa chitarredda magica. Non nascint da nosu. E de chi nascint? Nascint da da custu strumentu chi nd'at bogau custu personaggiu innoi, poita fondamentalmenti scriit meda cosas cussu, ma mancu cussu, tenit una ghitarredda, no sciu auba dd'apit pigada, e cun d'u'antra ghitarra no ddi bessint is fueddus, pigat custa ghitarra e ddi bessint is cosas e nd'arribat cun cuatru cincu petzus ogni 'orta, provas, Dobiaus frimai, u' 'orta fatu basta, e chi ddus arrangiat totu custas cosas? Non si fait sonai de is aterus. Sceti de No, no, no 'olit a si fai acordai, no, si sonat a custu no sonat, sceti cun mei, e bessint bessint is Is musicas bessint de inguni. E is fueddus ddus scriis Deu tui creu a totu. Tenit su spiritu de Sid Vicious aintru. Ah, Giru girus sceti tres po cantzoni est su massimu. Quindi propriu su punk, no? È punk. Chi tu 'ois tocai sonai Su cuartu giru no sonat. Tenit sa maia crutza aici, sceti cincu acordus. No, ora, a parti tontidadi, sa musica benit de de s'influenzia nosta, de de Ramones, de Clash, de CCCP, de is paraulas meda de Fricantoni, de Skiantos. Si, ti praxit meda. No, Skiantos e Fricantoni funt is titulus cosa tua. Sempri, in su coru. E poi eus a fueddai u' pagheddu de is influenzas, funt de importu a cumprendi cali funt is influenzas in is trumas e cumenti agiudant is grupus a si cuncordai, no, a cuncordai su sonu cosa insoru. Imoi si funt torraus a ponni impari fintzas is CCCP, quindi. E deu seu biu. Seis andaus? Seis andaus? No, no seus ancora andaus, però a mei m'ant frigau e mi seu pigau su billetu, tantu ddu scidia chi mi frigant, ddu scidia. E quindi, insomma. E quindi, su ddu seus a sa fini. Quindi Mario arribat cun custu is sonus chi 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 ndi essint a pillu de custu strumenteddu e de custa aina musicali, arribat inguni a ca Stefano in sa saletta in su Whispering, cumenti si zerriat? Whispering Studios e e poi. Si ddus fait ascutai e ddus sonat u' pagheddu poita s'inghitzu si ddu fait intendi poita scriit puru sa melodia quindi Si srebit a nosu puru po cumprendi apa podi arribbai. Certu. Poi cussu, cumenti apu nau prima, 'olit arribai da una parti, no? Meda bortas arribaus da totu un'atra parti, però a sa fini est una cosa cundividia e praxit a totus, quindi sonaus meda de brenti prus che de de conca, meda bortas in cincu minutus ndi bessit arrangiau su fueddu, meda bortas nci 'olint mesis, mancai dd'arrimaus, non nci pensaus prus, ddu torraus a pigai in manu e E a bortas aciapas sa dì giusta e. Sa dì giusta chi est di essi sa cantzoni giusta. Aici. Fintzas a imoi cantu cantzonis teneis in repertoriu, poita deu s'apu biu sonendi u' 'orta, apu nau, ma custu cantu cantzonis tenit. Ma no sballu. Duas oras e mesu, e ora poi totu cantzonis de dus minutus e mesu. Cantu cantzonis teneis? No ddu sciu. Cincuanta, sessanta? Eh no, no. Cincuanta si. Cuaranta. Trentacincu. Pubblicadas funt u binticuatru, binticincu. Pubblicadas est u'atra cosa, poita poi ndi teneis. U'atra dexina inguni che funt assantendi e aspetendi de aciapai sa dì giusta, cumenti naraiaus prima. Si, nc'at di cantzonis chi abarrant inguni annus Ah, depu fai custa cantzoni, deu tengiu s'idea, tanti sciu, operaio del comune. Custu su titulu. Chi già già dda bogaus custa puru. E dda tengiu giai, però no dd'apu scrita. No ma su titulu, scusa, ma. Su titulu? Eh custa. Cioè, sa cantzoni. Dedicada. Sa cantzoni giai bessit, no no ddu sciu candu. Ua dì in bagnu. Candu ses in bagnu no no però s'idea nc'est giai. Poita dd'eus pagheddu fatu puru, quindi pigaus da. No bessint. Ah ddu funt arrogus de vida chi as biviu, as fatu su traballu, quindi connoscis ti 'olit nai no? E cussu su su tema. Atrus titulus chi aici poeticus. Signore del vetro, chi fueddat Fueddat de su problema chi in Mòguru ritirant su bidru. S'imbirdi. Su birdi. S'imbirdi, birdi su sabori. S'imbirdi, ajò. Il vetro. Nai chi ses mogoresu prus de mei, ma cun s'imbirdi. Duas bortas sceti. A su mesi. No, no, si, duas bortas a su mesi. Est pagu. Est pagu. Est pagu. Segundu mei est pagu. Poi in d'una bidda chi est unu de is logus de su binu, si bufat birra ca no fait a ddu nai. Eus Duas bortas a su mesi est tropu pagu. E duas bortas a sa cida est umidu. 'Oliaus però porri de fai su contrariu. Podeis fai una petitzioni, imoi si andat andat meda custa cosa de is petitzionis. Insoma, funt temas, nareus, de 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 vida de 'onnia dì, podeus nai, no, però fatus in chiave punk, aici si podit nai. Si, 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 si. U' pagheddu de cussu chi biveus fondamentalmenti. Meda bortas is tematicas funt cosas che Nascint candu seus chistionendi prima de sonai in saletta, sa, catzegiaus mancai una bella mes'ora, chi no u'ora puru meda bortas, e medas temas funt bessius aici. Poi nara, parrint, parrint. No, parint totu catzadas. Cioè, però ddu est aintru su testu, cioè cosa seria. Faint arrima puru rifletti, aici. Est giustu, est giustu, est giustu, insoma, fintzas. No, est una manera de nai. S'ispiratzioni de sa truma Skiantos de Fricantoni est cussa ca est a pabas po ndi sa fueddai est s'ironia, no, su fatu de fai, de deu ti fatzu arriri ma in su propriu tempus ti fatzu fintzas pentzai, poita est giustu cussu puru, no. Quindi atru atrus temas chi ndi essint a pillu in custa arrexonada. Atrus temas chi ndi bessint a pillu. Estremo, no, poita est custu estremo? Estremo, cumenti depu essiri estremo? Cioè, estremo est unu pagheddu autoreferentziali, s'estremu, sonaus estremu, nc'at cantzonis ca ca fueddant de de nosu, de is radionis, de pizzette, pizzette. Pizzette unu pezzu storicu de su primu album. Est una hit e fueddat, una hit fueddat, eh una hit. Est una hit underground. Po is amigus. E fueddat de candu andas in saletta e ah Ita fadeus? Ah no no, benis de traballai, currendi, ah is otu teneus is provas, deu passu a pigai pizzetas. Pizzetas. Una dieta a base de pizzetas po totu s'annu. Est meda rock and roll custa cosa, podeus nai, no, meda punk, pizzetas, no, poi insoma, poi nc'est fintzas sa cantzoni chi eis fatu cun cun Nicola, cun Joe Perrino. Custa dedicada a Ennio. Saludaus s'amigu Gio, insoma, ca est castiendisì, ddi fadeus sempri is mellus augurius po su benidori. Nicola est unu fradi. Est u' amigu mannu, u' amigu caru. Est u' artista, est benniu a fai custa cosa cun nosatrus, fiat mesu brulla, ah Gio teneus custa cantzioni, nci benis a fai u' featuring Fiat aici. Po giogai. Ah, ma m'at a nai ca no. Ah, seu benendi. Seu benendi. E fiat in Moguru e at registrau cun nosatrus in sa Patata e Patata. Spantau. Si, si. U' aneddotu, su fiaus po fai bessì su discu, fiat giai serrau. Custa cosa sucedit a discu giai serrau, a registrazioni giai serrada. E Mario at fatu intendi is petzus a Joe e dd'est praxiu unu fueddu chi no ci fiat in s'album. Torrau a aberri s'album, arrangiau su petzu, in duas cidas dd'eus registrau. E benius a aciapai e at passau sa dì cun nosu e s'at fatu meda praxeri poita seus passaus totus Bidendi Joe, nosu andaiaus da piciocheddus in motorinu a ddu biri cun is Elefante Bianco in dogna logu. Eus tenniu s'onori de tocai imparis, de sonai imparis, at sonau cun nosatrus in in Simaba. At sonau puru cun nosu in Simaba. Cun d'u atru progetu e su petzu chi eus fatu imparis est passau a ddu fai imparis a nosu. Dai, bellu, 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 bella esperienza. Ddu saludaus meda e vai. Saludaus Gio, saludaus Nicola. Circaus sempri is fueddus, non feti aintru de is cantzonis, fintzas in is discus, in is librus, e ddus contaus, ddus contaus cun Iscritu e Sonau. Seus una band de de bidda de de innoi, de Serramanna, fadeus u' ammisturu de metal, hardcore, u' pagheddu de punk, seus seus binticinc'annus chi seus sonendi impari, nosu seus in cuatru, cuatru cuarantennis u' pagheddu beciteddus cun sa faci de piciocheddus, ma teneus sa musica in su coru, po custu motivu seus sempri sonendi mancai seus becius. Fadeus una cantzoni in sardu ma su sardu miu no est perfetu, tengiu agiudu de mama po certus fueddus, ma seus cuntentus de de tenni sa limba nostra in is cantzonis, est una cosa che praxit, eus sonau a Faenza e praxit custa cosa che no cumprendiant chi fiaus spagnolus, sardus o custu o cust'aturu Eus sonau cun sa calentura a Faenza, seus partius po sonai in Italia, in continenti e a sa fini est stetia una bella aventura e seus fortunaus che eus portau sa nostra musica puru atesu in Inghilterra cun atras band, cun aterus grupus de sardus, de Alghero, de Nugoro, po custu seus orgogliosus meda de cussu che eus fatu e chi fadeus. No sonaus meda Ma sonaus po cosas bellas cumenti custa. Ancora in innoi in Fueddus e Sonus, ancora Alessio Mura in arti su maistu, ancora in cumpangia de sa truma Radiones, de Mario e de Menza. Menza, domandu a tui, pregontu a tui custa cosa, anca is testus siant de sa conca, de su ciorbeddu de Mario e de sa chitarrina pitichedda, piticatza, dda tzerriaus aici, lo strumento magico, no? Ascurta. Narami. Eus nomenau Schiantos, eus nomenau Fricantoni, ca funt is idolus de Mario, ma cant'est de importu s'ironia in su chi si fait, in sa musica de 'osatrus? S'ironia est sa cosa prus seria chi fadeus, in calincuna manera. Est meda importanti, poita ddu fiaus nendi prima, chi no si spassiaus no no srebit mancu fai is concertus, poita sa genti no no abarrat a ascurtai. Candu sonaus a foras nc'est genti chi no ti connoscit, arrennesci a frimai sa genti, mancai est passendi, est pighendi una birra in d'una festa, arrennesci a dda fai frimai po t'ascurtai, no est una cosa semplici. Is testus funt in italianu, quindi custu s'agiudat, seguramenti. Est importanti poita sa genti fondamentalmenti s'oit spassiai, s'olit spassiai, nd'arribaus totus, chi benit a s'ascurtai, nosu chi seus sonendi da. De is problemas, de sa vida, de sa cida e chi ndi tenit gana de ascurtai mei che mi fatzu dexi minutus de a solus, senza liai nudda de a solus. Però, a parte gli scherzi, est totu, est meda importanti. E poi, e poi tocat a nai u'antra cosa puru, est fintzas una manera de nai is cosas serias, mancai intrant de prus chi funt ddas naras brullendi, no? S'ironia, nci funt trumas chi de s'ironia nd'ant fatu un'arti. Mi 'enit a conca genti, mo chentza 'e fai, ma genti tipu, cumenti sonaus, Skiantos, ma genti cumenti fintzas Elio e le storie tese, no? Funt is res de s'ironia, in su sensu ca ti nant, mancai ti faint arribbai unu problema, ti contant unu problema ma ti ddu faint fintzas ti arriendi, nareus aici. Fintzas arriendi e in su momentu arrisi, poi mancai torras a domu, nci arraxonas, ci torras a pensai e naras, malla custus che E in cussu momentu che abarrant is petzus, cussu chi scrisi, candu ci torras a pensai, poita a s'inghitzu arrisi, dopu pianu pianu sa conca traballat e elaborat. Mario, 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 chi est su pubblicu de 'osatrus? Chini funt? Guastus. Guastus. No, dipendet, poita ca teneus pubblicu de piciocas Candu sonaus cantzonis de amori. Ah, poita fadeis cantzonis de amori? Si, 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 seus meda romanticus. Seus scuberrendi. No, no, seus, teneus unu pubblicu trasversali. Da genti manna, genti giovana, de ogna, de ogna nia. No, no seus, no teneus unu pubblicu punk Po ti nai, teneus unu. Te, ita 'olit nai custu pubblicu punk? Sceti imbriagonis, genti chi chi ascurtat, no, genti chi ascurtat musica punk, meda prus facili, no, a dd'arribai. No, teneus unu pubblicu eterogeneu, variu. Variu, variu, cioè genti de ogna arratza, nareus aici, no, genti de ogna callidadi. Si I si sorprendeus candu, cumenti narat Menza, candu genti chi non si connoscit si frimat ingui e dda bisi o arriendi o o baddendi o totu infogada e po nosu est unu spassiu. Cali est su concertu su concertu prus bellu chi eis fatu fintzas a immoi, chi s'arregordat? Dai, custu est dificili, custu est dificili. Su prus stranu. Su prus stranu, su prus stranu. Su prus stranu incapa, incapa Bosa totu. Su prus bellu, spassiosu e totu in Bosa. Una pariga 'e annus fait. Beer fest. Una pariga Immagina, figurati su chi. Eus sonau a su Bosa Beer Fest dus annus fait. Dus annus fait. Naraus su primu concertu da candu si seus torraus a formai tres annus fait, da candu seus torraus a inghitzai a sonai insoma. E s'ant tzerriau a sonai e ita fadeus, andaus, candu mai. E si donant totu is informatzionis po aciapai su logu, poita su Bosa Beer Fest est mannu meda, nc'est genti. S'ant nau su nomini de custu birrificio E si depeis ponni acanta inguni, in sa pratza principali. Va beni. Arribbaus, non nosu, is giòvunus, quindi nexi de is giòvunus chi ant sbagliau logu. Is piciocheddus, is piciocheddus, pigant bintu una ciabata a s'inghitzu da da totu sa sa genti 'e birrificius, u' birrificiu ca su nomini assimbillat a cussu chi s'iant nau, s'atacant inguni, inghitzant a montai, nosu montaus Giai prontus a sonai, giai prontus a sonai, nd'arribat custu in bicicleta de s'organizatzioni, e 'osatrus chi seis? Cumenti cumenti chi seus? Seus is Radionis. Ma ita ci fadeis innoi, dopiais sonai in sa pratza principali, sa cosa, dopiais sonai in su logu mellus. E iais giai montau totu. Giai montau totu. Eus sbagliau su logu, poita ca seus punk. Seus punk. E su Pedru, s'apuntamentu cun sa storia. Podiaus svoltai e invece biaus S'organizadori fiat. Quindi a sa fini eis sonau inguni etotu. Eus sonau inguni, ma no est spaciada innoi. Si seus spassiaus, sa genti est passada, bellu, s'ant fatu is cumplimentus, est andada est andada beni. Smontaus totu, giraus, fadeus e a unu certu puntu sigumenti finzas a cincu seus bonus a contai, si castiaus, fatu, boh, seus in cuatru, nd'amancat unu. Nd'amancat unu. E ome era finiu. Boh, at essi in giru, va bè, si pigaus una birra. Tra tra tra. Dopu Omer pagheddu, est su bassista. Oh, seus sempri in cuatru, Omer est su bassista, seus sempri in cuatru, ma b'est finiu custu. Va bè, aspetaus, aspetaus, Duas dis chi non dd'eus aciapau a su Duas dis? Duas dis. E a sa fini. Cumenti duas dis? Duas dis non s'est aciapau. Est sparèssiu Ddu fait, ddu fait. Iant pigau a fillianima o a familia da cosa. No no, at abertu su telefoninu, cosa, non s'aciapat. A sa fini su cachet, poita s'ant puru pagau, Dd'eus spendiu po ddu microcipai, imoi microcipau si ddu controllaus da s'aplicatzioni e seus trancuillus nosus, trancuillus sa familia. Su veterinariu at nau, Su veterinariu ma est mannu, eh ma mannu giai est mannu, ma ita arratza 'e cani est, no est bassista. Ci dd'at sverminau imoi tenit totu is vacinus fatus, chi ddu obeis si ddu lassaus. Chi ddu obeis si ddu donaus. Custa è toga. Razza budra. Unu pagheddu parafrasada, ma non meda distanti da sa realtadi. Quindi podeus nai su concertu prus bellu Bosa Beer Fest. Bellu, bellu. Chi si torrat a tzerriai torrais a andai puru. Capa giai, si si. Chentza sbagliai su logu però. Non c'è Cust'orta. Chentza Pedri bassista. Non c'è meda birra. Ma a su mancu s'ant cumbidau. No. No sciu chi si funt castiendi da su Bosa Beer Fest. No, s'ant cumbidau. No, no s'ant cumbidau. No, no s'ant cumbidau. No s'ant cumbidau. Nudda. A lu nai custa cosa ascurta, no sciu no sciu chi dd'eis biu però Mario custa pregunta s'ant cumbidau s'est seriau totu in d'una 'orta. Dd'est spaciau s'arrisu quindi Ma 'olit nai ca no ddus ant cumbidaus. Eus bitiu de domu. Non si scit mai. Si pigat su siguru. Mancai non ci fiat birra a su Bosa Beer Fest, podit essi puru. Sa riserva oro. Mi ses anticipendi sa pregunta chi ti 'olia fai. Dda fatzu a Mario custa tanti ddu sciu chi arrespundit issu. Sa cosa prus importanti in d'u concertu cali est? Sa barraca, sa barraca, no, le groupies. Custu in inglesu, in sardu non si, is piciocas. Comenti si narat? Is piciocas, amigas, is amigas, nareus aici, dai, no, no. Sa cosa importanti est a stai cun is amigus, cun is fradis, e basta. Atra cosa, atra cosa, atru custu custu mi praxit poita s'atru tenit su bellu spiritu de de amiganzia. Ma una cosa de importu, ma spuntinus ndi fadeis o seis poita in mogoresu su spuntinu, chi no fais spuntinu, pagus. Sa cosa pagheddu anomala, est inghitzau da pagu a ndi fai u' pagheddu prus a Spuntinu est sa cultura mogoresa, no? Cumenti is provas, a s'inghitzu ndi fadiaus pagu, ma seus scienti sonendi, e imoi eus inghitzau pagu pagu a satai is provas, Benit Stefano Patata cun nosu, quindi non ndi frigat mancu a cussu. Est seriu Pedru, Stefano, no? No, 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 a ti connosci a nosu, est tres annus chi si bidi, eh. Imoi est cambiau, est cambiau. E quindi, su spuntinu a bellu a bellu, ses intrendi in su mundu de su spuntinu. Cioidi, cioidi, cioidi. Is ascurtadoris nostus però 'olint sciri fintzas ita fadeis in sa vida, ca si ca nosu si praxit a sciri Puru. Ma Mario, tui ita fais? Ses musicista a tempo pieno, aici si narat, no? Musicista. Deu seu aspiranti operaio del comune. E po cussu chi depit essi sa cantzoni operaio del comune. No, no, deu traballu cun su birdi. Cun su birdi. Operaio del verde. Andat beni, andat beni. Ti praxit cumenti traballu? Si, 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 si. Cioè, atendis su birdi, su bidri pubblicu, nareus aici. Abarrai in foras. In logu abertu. Si, si, si. Ti andat, ti andat. Menza, tui ses, ita fais? Deu fatzu, fatzu principalmenti s'ingegneri e imoi seu puru insegnendi a scola. Ah, ah. E sigumenti mi praxint totu e duas is cosas. No 'olis lassai né s'unu né s'atru. No, poita una agiudat a s'atra segundu mei. Ti fait pigai da sa giusta misura sia una cosa che s'atra, no funt duas cosas separadas. E mi praxit, mi praxit. Iscola, cumenti est, totu a postu? Totu a postu. Piciocheddos mannus o piciocus? No, tengiu genti manna, seu 'e Seralli, andat beni, no fatzu collochius, no. Est propriu su minimu sindacali. No, no, però est una bella sfida, eh, imparai is cosas a is mannus. Ita ddis imparas? Matematica, ita ddis imparas? Deu ddis imparu tecnologia e informatica, principalmenti. Insoma, funt materias togas. Togas, poi est genti manna, quindi sa genti manna ndi scit giai cosas. E ita ddi podis insegnai a una persona chi scit giai meda cosas? Provas a ddi fai cambiai su su puntu de vista de is cosas. Est una bella sfida, est diversa ma est una bella sfida, a mei praxit meda. Beni, beni meda. Is atrus ita faint? Is atrus de sa de sa truma ita cuncordant? Su meri mecanicu, teneus su mecanicu. Ah eccu, est berus, no, ca si dd'apu, est berus, no, issu teneus s'acordu po fai su tagliandu de sa vetura. Esatto, ddu connoscis beni. Su fatu a cuncambio, intervista e tagliando. Poi teneus su geometra. U operaiu edili. No, no est operaiu edili, est su rei de sa cravaturi. Su re de sa cravaturi. S'ammancat s'indianu, su poliziottu e tipu Village People, teneus totus. Dai, seus bellu assortius, beneus de mundus diversus. E beneis de mundus diferentis fintzas po sa cultura musicali. Ita ascurtais? Mario, tui ita ascurtas de musica? Ita ti praxit a parti su chi as nomenau? A parte su punk rock, meda reggae, meda reggae, ska, rocksteady, hip hop old school mi praxit meda, totu cosa beccia. Sa cosa noba non ti andat, sa cosa noba non ti andat, non ci dd'acabas. Seu u disastru. No, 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 no ddu sciu ita. Ita bessit? Bessit, no ddu sciu. Non ti praxit. E no ddu 'ollu sciri. No ddu mancu scì s'arresuenu. Menza, tui ita ascurtas? Assa, deu bengiu de unu mundu u' pagheddu diversu, deu seu de s'otantaduus, quindi seu pasau cun totu sa sa scena indipendenti italiana de is annus noranta. Quindi Marlene Kuntz. Totu cussa cosa dd'apu Spaciada, is cassetas spaciadas. Dd'apu spaciada, poi u' pagheddu de su rock de is annus setanta finzas finzas a imoi U pagheddu de metal, calincuna cositedda, puru reggae, calincuna cosa, piscu ogna tanti. In Mogoro non si non si podit, unu non podit no ascurtai reggae, su reggae est obbligatoriu, no? Su reggae fait profetu, no non seu brullendi, su reggae fait profetu, dogna tanti ascurtai u' pagheddu de reggae fait profetu, ca ti ponit cussa tranquillidadi, poi chi ascurtas sceti reggae no andat beni, non podis ascurtai sceti reggae, poita chi no ti dromis Depis ascurtai fintzas atra cosa puru. Però u' pagheddu 'e reggae s'ascurtat, dai. Però ascurtai cosas diversas. Is chi is chi faint reggae, mo si mo s'arrennegant, cumprendi, est fatzu aposta, aici. Deu seu nau aposta reggae. Nosu teneus amigus chi ant partecipau a Faddus de Sonus, carus amigus, e ddus saludaus su reggae. Si andat, si andat, però ascurtaus atra cosa puru. Tocat piscai u' pagheddu de totu, però fait ascurtai Seu andau puru a su Sunsplash u' annu, aici, non nd'ascurtava pagu e nudda, però mi seu spassiau, apu biu atras realtadi e ogna tanti est giustu puru provai cosa nobas. Certu, certu, certu. Ma si fatu beni, ancora una cosa, cuncertus andais a ndi biri puru o ndi fadeis e basta, poita est importanti puru andai dogna tanti a biri u' cuncertu de calincunu atru e nai, boh, castia custu ita fait, castia cumenti est, castia cumenti no est. No, Andais a ndi biri concertus, Mario? Pagus. Pagus. Mi mi praxiat a ndi biri de prus, calincunu in prus. E sa veridadi innoi a s'istadi bitint grupus giai spaciaus e ddu bitint Genti giai morta scarescia, berus? Si, si, giai ddu scis cumenti funtzionat. Eh vabbè, nc'est dinai puru po fai cuncertus. No, no, no est facili a biri concertus bellus innoi, est dificili a biri grupus, bandas. Nc'est dinai, ma poi non nc'est mancu genti meda, quindi, ca poi est sceti po, mancai po is generis chi ascurtais bosatrus e chi ascurtu deu puru Certu, poi chi andas a biri ndi faint cuncertus mannus, sceti ca portant sa genti, portant artistas chi Su chi mi praxit a mei funt totus mortus. Deu ma chi ddu pentzau, ma seu sconvocau. Ma imoi nc'est s'intelligenza artificiali ddus torrat a bogai a pillu. E is atrus ita ascurtant, ita depeus domandai a issus, no dai, prus o mancu gei ddu scideis. Carlo, s'atru chitarrista, seus pasaus puru imparis, quindi Charlie, seus pasaus imparis, quindi eus inghitzau cun cussas cosas de cui ti narà prima, cussu at ascurtau u' pagheddu prus de punk de mei, deu dd'ascurtu de pagu totu totu somau. Is piciocus ascurtant blues, ascurtant is piciocheddus blues, blues, si praxit, funt pasaus u' pagheddu cun cun is amigus insoru ascurtendi blues, blues. Funt bravixeddus puru, eh. E chi seus scarsus nosu chi no fadiaus su blues. Su blues est una musica, nareus, certu nc'est su blues nou puru, pentzu a genti a tipu, boh, mi 'enit a conca trumas fintzas americanas noas, nci nd'at, eh. A mei candu pentzu a su blues Si, mi 'enit a conca su blues becciu, ma mi 'enit a conca fintzas Jon Spencer Blues Explosion, no? Ca est una bella una bella cricchixedda. Quindi nareus ca de s'ammisturu de su chi ascurtais 'osatrus e de su chi ascurtant issus ndi bessit a foras custu chi est su sonu de de Radiones, de Radiones. Andat beni, deu ia nai, si frimaus pagu pagu. Castiaus unu videoclip de 'osatrus, chi ddus ant fatus is feminas, o no? Videoclip. Stanlio, olio, aglio, olio, Cristiano Malgioglio e papà papà Bergoglio. Non mi sbaglio, c'è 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 travaglio e sempre alla tv che parla di bavaglio. Mi dispiace, sono grezzo, ma odio Lilli Gruber e 8 e mezzo. Quanto strazio, io mi scazzo se c'è Saviano da Fabio Fazio. Guarda la TV e se sopravvivi vattene a fanculo e poi dopo mi scrivi Noi non siamo vivi ma televisivi Ho le visioni, ammazzo i vicini Da Milano, papà Paolo Mieli Invasioni aliene sui nostri cieli Troppi chierici, troppa clerici Ed ora con il virus tutti quanti i medici Non fa basca su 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 in Alaska Cerca nova burza la pasta Maledetta la puttana Maratona di Mentana Guarda la TV e se sopravvivi Vattene a fanculo e poi dopo mi scrivi No, non siamo vivi ma televisivi Televisioni, ammazzo i vicini Watching TV, my fucking TV President Osborne, I don't believe it Police and TVs, always on TV I wanna burn my fucking TV E seus ancora innoi in Fueddus e Sonus, ancora arrexonendi, insoma, s'arrexonada est bella poita fueddaus de, seus fueddendi cun sa truma Radiones e seus fueddendi però de de cosas meda, no, de influenzas musicalis, de trumas chi s'ascurtant, de cosas chi si andant, de ita serbit po fai unu cuncertu in gratzi'e Deus, ita mancat, ita s'iat a podi fai in prus, su fatu ca is chi praxint a Mario funt totu mortus, custas cosas, custas cosas chi faint prexei, no, ca si lassant allirgus, però de sa musica de oi It'est chi no si praxit? Ca no si praxit. Ca no si praxit. Ca no si praxit. Est dificili custa domanda poita Gigi D'Alessio no est da oi, Gigi D'Alessio lassat da De oi, insoma, de is ùrtimus annus, no de oi, de oi, de oi. Allora, Ita no si praxit non artisticamenti, no in nominis, ma propriu. Nc'est calincuna cosa chi non si praxit de sa musica de oi, fadeis punk, est una musica chi est nascia in su in is annus setanta, no, lompendi a is annus otanta fiat una una manera de protestai in calincuna manera fintzas chi est cumenti a nai, una musica rivolutzionaria, no, una rivolutzioni, narant totus sa rivolutzioni punk, quindi Oi seus in su duamilla e binticuatru, sa manera de fai musica est mudada, est totu u' atru mundu, ita no si andat? Est totu u' atru mundu, sia fai musica che ascurtai musica, cumenti cumenti s'ascurtat sa musica. A mei personalmenti cussu ca no no mi praxit est ca meda bortas aciapu in cussu chi faint S'idea giai de lompi in d'una determinada cosa, scii giai che c'est u pubblicu chi t'ascurtat, sciis giai cumenti andat prima de prima de ddu fai. Tengiu custa sensatzioni e no m'aciapu. Alcunas cosas mi praxint, ma funt tropu pagus po definì una scena. Poi magari, cumenti nareus prima, dd'aciapas in sa cosa chi no t'aspetas, eh. Podis ascurtai una cosa pop e naras, oh. Est fata beni. Non m'at biu nemus, mi praxit sta. Non sciu chi apu rendiu s'idea. Si, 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 s'idea est cussa. Est ca est cambiau fintzas sa manera de ascurtai sa musica. Sa manera de ascurtai. Mi parrit meda, ma ddu biu da, boh, da is piciocheddus chi connosciu, non ndi connosciu meda poita intendu meda staccu generatzionali rispettu a cumenti fiaus nosu, ddu intendu meda custa cosa. E biu meda bortas piciocheddus mancai chi ascurtant musica esatamenti cun sa stessa utilidadi cun cui bistint una maglietta o una crapita o una cosa, no chi prima non ci fiat moda eh, Però mi parrit meda prus prus spinta custa cosa. Sa sensatzioni mia, no est no est lei, no. Est cumenti chi siat donau sempri una confetzioni de de brioscinas, no? Nc'est custa cosa, in su sensu ca meda de sa musica de oi est cuncodrada po essi bendia e boh, no? Dda ponis in butega e dda bendint. Ita ndi pentzas Mario, ti praxit sa musica? A mei non mi praxit s'autotune. Si ddu podeis ponni. Si si, ddoi ti ddu 'ongiu, No, ti ddu daus post produzioni ti ddu ponint. Ti ddu poneus chi ddoi. No ddu potzu. No ddu pois, no, no ddoi. S'autotune non mi praxit. E totu su mundu, ma no est sa chistioni de s'autotune, fortzis, est sa chistioni de totu su chi ddu est a giru a giru de s'autotune. De ddu usai a catzu. Po ddu nai in francesu, no? A dda serrai in crutzu. Ascurta, contasi unu pagu de custu discu chi as fatu invece Mario, custu discu, candu est chi bessiu su, cantu discus as fatu? Duus, no? S'annu passau, si, duus, duus. Su primu. Dai, ti 'ollu seriu, insoma. No, no, in su cuindixi, su primu dd'eus fatu, dd'eus registrau in in Terralba, a Lion Studio, gratzias a Max Atzori e a Pippo Erasmu ca fiat in Sarrochibi, in Sarrochibi, ca saludaus, Sarrochibi Roots from Mogoro, e s'ant registrau a gratis, non sciu poita, ant nau, no si praxiant is canzonis, si 'oliant registrai, e deu fia acantu de partì po Tenerife e dd'eus fatu in presa diretta in d'una dì e at bessiu su chi est bessiu. E cumenti est bessiu? Est bessiu beni, est bessiu beni, meda meda punk e s'aturu dd'eus fatu s'annu passadu, dd'eus fatu in su studiu de Patata e si zerriat Greatest Hits che tits. A su segundu ci stai. Greatest Hits. Deu cumprendiu, no, non si spiegat. Giai cumpresu. Est unu Greatest Hits chi no est beru poita no funt. No funt mai bessidas. No, no funt mai bessidas. Funt bessidas po su discu e aintru nc'est Joe Perrino, nci funt treixi cantzonis e Fondamentalmenti punk rock, u' pagheddu prus arrangiada, prus studiada, prus maturas, prus matura rispettu a s'atru discu. Fais is cosas u' pagheddu diversamenti. Certu, certu. E. E nudda, nudda. Si, si praxit a sa genti, si praxit. Ascurta Menza, ma custu discu chi eis fatu, is traballus de osatrus funt fatus in autoproduzione? Seis osatrus chi pagais po fai is traballus? A parte ca s'ant fatu registrai gratis s'atru discu. Ma cussa est u'antra storia. Ma cussa presa diretta, insoma. Est totu autoprodottu, quindi ddu poneus nosu su dinai, poi cussu chi bessit da is seradas, bendi calincuna maglietta e cosa, ddu torraus a ponni a girai po Po torrai a cuncodrai cosa, no? E po torrai a cuncodrai cosa, seus tipu una cooperativa, depeus essi a bilanciu zero ogni annu. Sostenibilità. Sostenibilità. Aici si narat. Est una soddisfatzioni, poi insoma. Cumenti ddu ddu fadeis girai custu discu, in su sensu de is concertus, ddu ddu spedeis ddu spedeis a is chi si ddu domandant? Dd'eus puru spediu. Eus Cantu nd'eis fatu? Prima de totu cantu copias nd'eis fatu? Eus fatu una prima una prima tirada, fiant centu copias, ddas eus tra, va bè, nosu amigus, ma puru atra genti. Cantu beniat custu discu? Beniat. Dexi eurus. No, Trexi eurus, u' euru a cantzoni. U' euru a cantzoni. Chi fiat giai u' azzardu, eh, poita. Trexi eurus est meda. E centu ddus ddus eus ddus eus donaus aici. Nd'eus fatu atrus centu e imou ndi teneus ancora u' pagheddu, ma no nd'eus bendiu centucincuanta, centusessanta. Eh, no est pagu, no est pagu. Po essi u' gruppu aici de amigus. Meda underground. Meda underground. Innui dd'eis imprentau, innui dd'eis stampau custu discu? Dd'eus stampau online Da una piattaforma, no sciu chi si podit fai publicidadi, non ndi fadeus. Non ndi fadeus. Non ndi fadeus. Si portat nudda. Una piattaforma. Chi si 'onant dinai. Chi si 'onant dinai ddu naraus, una piattaforma romana. Ecco, giai seus nendi giai tropu. Giai tropu. Eus tentu sa fortuna che u' amigu graficu meda bravu s'at s'at agiudau, s'at fatu totu su su bootleg, totu, est bessiu beni, est bessiu una bella una bella cosa. Ndi tenit amigus studiaus, bis. Roberto Pia, Roberto Pia Saludaus Roberto Pia, gratzias Roberto. Si torraus Va bene, però no fait. Sa marchetta. Ddu nau su registru ddu fadeus cancellai custa passa, pubblicità no fait. Est unu nomi de fantasia Roberto Pia, no est Su primu discu fiat fatu totu a manu, a manu, segau, is copertinas, u' 'axi 'e traballu. E sa cosa bella est ca Teniat su su CD u adesivu con super slot de de is Goonies, super slot! E si dd'eus postu nosu. A s'istadi candu callentat, Si scallat. Custu cazzu 'e adesivu s'artzat e su discu non non ndi bessiat de su stereo e nc'at genti apu passau totu s'istadi cun su discu de s'aturu Ddu sciu a memoria. A frastimmu. A fra... No, est unu marketing. Est una cosa de marketing. Tui no dd'as pensau. Tui no dd'as pensau nunca, No, custa est una genialada. No, deu tengiu genti chi at fatu incidentis cun su discu cosa mia e no dd'at 'ofiu prus su discu. Tui ddu tenis? No, e quindi bis. Non ndi bessiat de su stereo, non ndi bessiat. Arrori. Meda genti ddu tenit ancora, Sa genti s'est ammachiada. Ammachiada. E poi fadeis fintzas maglietas, fadeis atra cosa puru. U pagheddu de cositeddas. Poi ddas ammostau sas cosas. Eh, ddas ammostau. S'arrexonada, eh. Si praxit. Su merchandising est una cosa importanti, o no? Si, si praxit. Ita su merchandising? Ita srebit? Ita srebit su merchandising? Po fai dinai. Po fai cuatru dinai po pagai patatas, sa roba e totu cantu. Ah ita dinai puru? Ellu. E cantu? E poita si 'olit beni, miga aici, si 'olit beni poita ddu pagaus. Est totu fatu in domu, disegnus Dd'apu fatu deu. Da su primu da su primu discu is disegnus funt totus de Mario. Nos agiudat Roberto Pia cun is graficas. Fueddaus de social. Est una familia. No, ma fueddaus fintzas de social, est una cosa, osatrus cumenti seis ita si praxit, Ci provaus. Ci provaus, ci provaus poita u' pagheddu si si contaus puru me in social, quindi u' pagheddu su su mundu nostu ddu fadeus, provaus a ddu fai a ddu fai bessì. Seus becius, quindi teneus Facebook e Instagram, custu de siguru. TikTok depis TikTok, no, TikTok non si intendeus. TikTok, balletus, cosa aici. TikTok est Toca tropu tropu murighinu. Ti depis depilai prima de andai su TikTok. Tropu tropu grutzu, berus, non ti praxit. No, ma ita rapportu teneis cun Instagram Dd'utilizaus abbastantza, periudus meda de prus, periudus u' pagheddu prus pagu a segunda de is impegnus, poita ddu fadeus nosu a totu, no teneus social media manager, no. Calincunu amigu e is piciocas nostras ant agiudau puru poita calincunu dda fait po traballu, quindi insoma una manu grussa ci dd'ant si dd'ant donada fortunatamenti e si ddu utilitzaus po promovi is concertus, is cosas chi fadeus e circaus de fadeus una cosa meda bella su Facebook, fadeus su su cenabara su bollettinu de s'imbirdi Arragodaiaus a sa genti chi dopiant ponni a foras s'imbirdi. Dd'eus fatu po pariga 'e mesis, poi si seus arroscius. Sa genti si donat gràtzias. Si seus arroscius. Una cosa seria. Una cosa seria. Si seus arroscius, non ddu seus prus fatas, fatu, s'aciapat sa genti in giru si narat, oh, e su bollettinu no apu bogau s'imbirdi. No! Su calendariu, sighit su calendariu. Sa genti at pigau sa seria e ddu fadiat. Po infogai a sa genti poniaus Foto de de su imbirdi nostru. Sa gente si mandat sa fotografia de s'Imbirdi. Deu seu su boss. Su boss de s'imbirdi. E insomma, giustu po contai su mundu nostu. Certu, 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 est una manera, torraus a sa chistioni de s'ironia, no? Esatto, Est de importu fintzas a si contai in d'una manera u' pagheddu spassiosa. Oh, dd'eus fatu capa u' annu, eh. U' annixeddu. E poi atrus social, is petzus nostus si podint intendi asuba Spotify, nc'est totu Cumenti ddus eis postus, cumenti seis arrennescius, aintru de una piataforma e poi Aintru de una piataforma poita Spotify no No ti fait intrai. No ti fait intrai, ti depis sempri interfaciai cun atrus situs chi ofrint su servitziu. No ti faint intrai, certu. E quindi eus eus fatu aici, a su mancu, tanti su CD bellu ma chi cuncunu ddu tenit ancora in macchina si dd'ascurtat, però. Arresciu, mancai. Mancai cuncunu ancora arresciu e no podit ponni su nou poita tenit ancora su becciu su becciu chi no bessit. Podit ponni su su becciu su asuta de su nou. Si podit fai aici. No no ascurtat nudda. Comunque si podint ascurtai inguni, si podint ascurtai si podint ascurtai. In YouTube. In YouTube, nci funt su YouTube, su YouTube nci funt puru is videus. Eus girau pariga de videoclip de is petzus, sempri inguni totu fatu in familia, poita nc'est s'amigu bravu a fai cosa, s'amigu videomaker e via dicendo e. Piciocas. Totu custu, totu is feminas, ma bosatrus calincuna cosa dda fadeis, totu is feminas faint. Non si ddu fetzast a nai. Video in feminas, ita. Is feminas cumandant, ancora ti depu spiegai deu, no? No, no, durante noia no si depu cumprendi de meda. No, si te. Est giustu aici. S'aguantant e totus, si teneus che torrai gratzias Torrai gratzias a pregai prima chi si nc'oghint, prima chi bessat s'intervista. Esatto. Prima chi bessat s'intervista. Anda beni, si torraus a frimai a pustis s'urtima parti, arrexonaus u' pagheddu de contixeddus, arrexonaus de benidori e de medas cosas. Anda beni? Intzandus nci fiat su su cantanti de de custu gruppu innui femus sonendi apuntu che nella in sa momentu de su finali depit fai sa sa currella in su su palcu po fai su sartidu de su finali no E e propriu in cussu momentu at at aciapau su tauloni o sa taula, nareus, schiodada e si fiat fatu mali puru, comunque fiat stetiu fiat stetiu comunque unu unu momentu comicu, eccu. Ancora Fueddus e Sonus, ancora Radione, soi in Fueddus e Sonus. Beh piciocus, teneus materiali de fai biri a su a su pubblicu cosa nostra. A s'improvvisu s'est arribada cosa. Oh, capito? Sa cosa arribat. Ma ammostaddu beni, non si cumprendit nudda aici. Custu est su CD beciu, cussu chi s'arrescit. Su CD su primu chi s'arrescit. A ddu fadeus biri, a custa parti, Mario, là, fai Custu est cussu chi arrescit. Su disegnu est cosa mia. Custu est cussu chi arrescit. Fatu a penna Bic. Potzu ligi is titulus, mi praxint meda. Ligi, ligi puru. Su titulu est Pezzi nostri, odio, acido, tutti bruci, baby I love you, pizzette deu seu nomenada. Pizzette. A Sassu. A Sassu. Faccine su Facebook, Nirvana, dedicada a Nirvana. Nirvana. Luoghi comuni e La hit. Best Brau. Best Brau. Best Brau. Bandiera. Eh, Best Brau. Bellu, custu mi praxit, custu est punk propriu, eh, mi praxit, custu est propriu punk, circaisiddu nei peggiori negozi. Tenis s'etichetta puru de sa SIAE, là. Tenis sa SIAE puru? Arroba. Ah, non ci funt is testus puru, atentzioni, is testus, bellixeddus, bellus, bellus, bellus. Fotografias. Cosas. De cosa. E fai bì s'atru. Custu, custu, custu est s'urtimu. Custu est Greatest Hits. Est s'urtimu. Chi est bessiu s'annu passau. Bessiu s'annu passau. Trexi cantzonis, trexi eurus. No, no, is titulus, is titulus, is titulus est mesu, est mellus chi no ddus ligeus poita si lassu, cumenti nai, sa possibilidadi de ddus circai cun totu su prexeri chi teneis. Dai unu ddu ddu potzu nai, c'est Ennio, fuori moda, la ragazza per me, Greta Thunberg, signore del vetro, estremo e televisioni, aintru de is atrus. Chi si fait s'unboxing si ddu podis fai puru, cumenti fanno is youtubers. E poi insoma, merchandising, maglietteddas, cosa fai Merchandising, maglietteddas. Maglietteddas funt bellixeddas, ddu est su. Una cosettina. Eh, custu chi 'oleis sostenni, Radiones forever. Forever, custu est po tui. Ah, cella! Si torru gratzias, eh. E su CD puru, no! Funt is contus. A dd'ascurtai. No, no, mi dd'ascurtu. Ddu tengiu ancora de su letu de CD. Su beciu. Su beciu. Fiat de cussus. Gratzias, gratzias, torru gratzias. Gratzias a tui. Poi sa giornada mi dd'apu fata. Beni meda. Fueddaus de progetus po su benidori. Su benidori 'olit nai de immoi a su discu est bessiu s'annu passau, insoma, quindi ancora no no pentzu chi chi tengiais su discu prontu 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 po bessì ocannu, o seis giai preparendi? No, no, no. Ci funt. Ita depeis fai immoi? Sonai, cioè. Depeus sonai, ci funt diversas ideas. Si podeus nai, si, bideus. Dai. Insa, cust'album at fatu dex'annus. Ah. Cioè, o s'idea de provai de torrai a publicai, torrendu puru a sonai cun ospitis e cosas aici, e mancai ddu fadeus bessì puru in LP, bideus. Custa est un'idea, custa est un'idea. Quindi vinile. Vinile, s'idea est cussa. E o chi no, custu est sceti scriendi, teneus una mariga 'e fueddus da da arrangiai. No, si funt larrediendi, deu tengiu cantzonis novas. Dd'apu cumprendiu, tui ses, tui ses s'Andy Warhol de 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 Simmaba, trasferiu in Moguru. Cindy Warhol. Cindy. Sindria. Tui ses cussu. Sindria Warhol. Ses, tui mi as chistionau, e 'ollu fai sa factory, e ses su creativu de su gruppu, tui ses su, sa conca, sa conca, no? Is atrus funt u' pagheddu i bratzus de de sa Quindi nc'est sa chistioni de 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 cuncodrai, de pentzai de fai u'LP. Però, insoma, po fai u'LP nci 'olit tempus e dinai puru. Nci 'olit tempus e dinai, ma fortunadamenti traballaus u' pagheddu totus, calincuna cosa in cassa nc'est, si podit fai, si podit fai totu. Nc'est fintzas custa manera de oi chi s'imperat est est su fundraising, dd'eis mai pentzau? Fundraising? Si, nci eus pentzau, no ddu sciu. No, Chi teneis una bella basi de pubblicu de 'osatrus si podit pentzai puru. Si, oi oi sighiu u fundraising, poita no est ddu aberris aici Ma seis in cincu puru, insoma. Seus in cincu puru e nci 'olit puru tempus, poita cumenti fiaus nendi prima, totu cussu chi fadeus, su tempus chi nci dda fadeus a ddu ritagliai, ddu seus ritagliendi meda bortas a is cumpangias, meda bortas Chi ancora non s'ant frastimau, ma chi sigheis aici. No est no est facili aciapai su tempus, ddu seus aciapendi, quindi s'importanti est no fai su passu tropu longu, fai cussu chi arrennasceus a fai, sempri aumentendi u' pagheddu, poita seus mannus, quindi tocat a traballai u' pagheddu obietivus chi no s'arrosceus. Est giustu, est giustu. Ddu teneis u' bisu, u' disigiu, calincuna cosa po s'atividadi de 'osatrus, calincuna cosa chi s'iat a praxi a a fai, a parte sa chistioni de s'LP, sa chistioni de su vinile? Ci sesi? Unu film. Ci sesi meda. Ci sesi meda. S'arrexonendi. Issu ci fiat pentzendi, dd'apu fatu sa pregunta e fiat arrexonendi. M'est partu Andreotti candu si fiat siddau. Si fiat Ci sesi e meda. Mario, ddu tenis unu disigiu, unu sognu, unu bisu? T'iat a praxi a sonai cun cancunu, po ti nai, unu gruppo spalla. Funt mortus. Ancora. Est u' bisu, est u' bisu, dai. Bisu. No. Andat beni mortu puru, dai. A fai su film. Su film. Su film. No. Seu narendi. No, sighi sighi a sonai e si spassiai. Po atrus dex'annus. Custu, si. Sì. Atrus dexi No est mali cumenti. Cumenti ddus, ocannu ca fadeis dexi annus, cumenti ddus ddus depeis festai custus dexi annus? Ita seis, no dd'eis, su benidori est immoi. Dexi annus ddus eis fatus immoi. Dda depeus cuncordai sa festa ancora. Unu bellu, una bella festa, unu bellu concertu, una cosa. Unu Radiones and Friends, sì, che dd'eus fatu giai, funtzionat, si spassiaus, poita ca meda genti chi nos at agiudadu, chi at istadu cun is Radiones e Ma atrus grupus puru, poita sonendi in giru poi si connoscint atrus grupus, eus strintu amicizia e E si torraus, si tiraus is concertus a vicenda, o si zerriant, nosu ddus zerriaus, quindi s'iat a fai meda praxeri ddus festeggiai cun is amigus musicalis e is amigus de Certu, una bella festa, dexi annus est una data de importu, no, tocat a a ddu festai a ddu festai in grazia 'e Deus, nareus aici. Ddu teneis calincunu contixeddu, calincuna cosa brullosa chi s'est succedia in s'atividadi de 'osatrus? Incapa ddu seus. Ah, e s'orta chi eis sonau a Arcidanu? Deu no ci fia ancora, est storia beccia, quindi est s'antigu testamentu custu. Dda sciu, dda sciu poita. Mario, ita est sucediu in custu No, nudda, si narant, ah beni a sonai cun is radionis, Teneus su service. Mi sciu un'atra cosa. Teneus su service, andaus inguni e su service fiat unu microfonu del canta tu. Su canta tu. Ti ddu giuru, ci fiat iscritu canta tu. Mi ddu seu imbentendi. Una cosa intima. Su il microfonu no pesat nudda. Ma custu fiat su. No pesat nudda. Non ci fiat nudda intra su microfonu. E mo Fiorello. No, a sa fini ci fiat pustis de nosu a sonai Isla Sound e si torraus gratzias s'ant sarvau A Luca, a Luca, a Renzi, esatto. Si, esatto. E a sa fini eis sonau? Si, eus sonau, ci dd'eus segada. E fiat unu incapa unu de is primus concertus unu pagheddu mannus E naraus e. Ite chi fiat si E lui chi fiat pitiu. Canta tu, cumenti si concertus mannus. E ci ant nau, no, ci teneus su service. Su se banei trancuillus, sceti strumentus. E va bene. E ci andat. Insoma, ci nd'at sempri de cosas, ndi sucedit, e in dexi annus nd'eis biu de de O in Bosa, sempri in Bosa. E ite sucedit? Sempri in Bosa. In Bosa, in Bosa Omer su bassista depiat depiat dromì e Bucchio su batterista teniat unu apartamentu afitau no e cussu Omer, no deu non mi ddu pigu s'apartamentu e mi imboscu a su mengiau e andu a dromì in domu issoro E sas is meris de s'apartamentu dd'ant cassau a is ses de mengiau ca boliant, ah si 'olis pigai po culu a nosu e at dromiu in su furgoni. E va bene. Candu s'est perdiu, Cumenti musicistas. dd'eus agatau. Poi su microchip, totu sa cosa. Su microchip ormai est storia beccia, ormai non nc'est prus cussu problema. Ormai dda scint is ascurtai puru. Deu no ia aciungi prus nudda. Dda serraus aici? Dda serraus aici. Dda serraus aici. Si torru gràtzias po ai partecipau a custa puntada. Gràtzias a tui. Cancu contixeddu dd'eus nau puru. Dai, dai, si seus spassiaus meda. Cancu sciolloriu. Immoi però s'ascurtaus unu pagheddu de live de 'osatrus, ita ndi narais? Eh. Naraus chi ddi dexit. Su live.